Паян Раҫҫейри наци донорӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи кашни виҫҫӗмӗш ҫынна донор пулӑшӑвӗ кирлӗ. Юн паракан пӗр ҫын вара виҫӗ ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлма пултарать. Сӑваплӑ ӗҫ тӑвас текенсем республикӑри юн илекен станцие ҫитме пултараҫҫӗ. Унта ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртет. «Санӑн юну – теприн пурнӑҫӗ». Ҫак каларӑша тӗпе хурса донорсем ырӑ ӗҫ тума васкаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ кун тӗлӗнче Донбасран куҫса килнисене пулӑшас тӗллевпе акци пуҫарнӑ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те хутшӑнчӗҫ. Юн препарачӗсем питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ хальхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп юн питӗ нумай панӑ. Врач-хирургра ӗҫленӗ чухне те панӑ ПСМПра. Государственный Думӑра депутат пулнӑ чухне те виҫӗ или тӑватӑ хут ун пата пирӗн пата пырса илетчӗҫ, унта та панӑ. Юн панӑшӑн тӳлекен укҫана депутатсем ятарлӑ шут ҫине куҫарӗҫ. Ӑна вара Донбасран куҫса килнисене пулӑшма усӑ курӗҫ. Эпӗ хам тухтӑр пулнӑ май ӑна ӑнланатӑп, мӗнле кирлӗ ӗҫ вӑл ҫак юн пани. Кашнинче эп юн пани чухне эп шутлатӑп, эпӗ кам та пулсан пурнӑҫне ҫӑлса хӑваратӑп тесе. Юн пани йывӑр чирпе кӗрешекенсемшӗн тивӗҫлӗ пулӑшу пулӗ. Ҫапах та донор пулас текенсен те хӑш-пӗр асӑрхаттарӑва шута илмелле, сывлӑх енчен ҫирӗп пулмалла. Юн париччен темиҫе кун ҫуллӑ тата пӑрӑҫлӑ апат ҫиме, пирус туртма, хаяр шӗвек ӗҫме юрамасть. Кашни кунах ӗнтӗ пирӗн ҫынни нумаях килет. Вӗсен хушшинче ҫамрӑксем те пур, ӗҫлекен ҫынсем те пур. Эпир вӗсене анализ результачӗсене калатпӑр. Пӗрремӗш килекен донорсене ӗнтӗ вӗсен группа ушкӑнне калатпӑр. Веҫ чиперех пулсассӑн вӗсем виҫҫӗмӗш этажа хӑпарса кунта уже юн параҫҫӗ. Паян чылайӑшӗ сайра тӗл пулакан ушкӑн юнӗ ҫеҫ кирлӗ тесе шухӑшлама пултарать. Анчах та ку тӗрӗс мар. Ҫулсеренех Раҫҫейре 1 миллион ытла ҫын донор пулӑшӑвӗпе усӑ курать. Ҫакна шута илсе студентсем те черет тӑрсах ырӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Малашне вӗсен юнӗ йывӑрлӑха лекнӗ ҫын пурнӑҫне ҫӑлма юрӑхлӑ пулӗ тесе шанаҫҫӗ вӗсем. Республикӑри юн илекен станцие кашниех килме пултарать. Ыркӑмӑллӑх акцийӗ унта ака уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Лампасова, Юрий Марков.